Nyob zoo cov phooj ywg, kuv zoo siab tias hnub no nej tsis siv lub sij hawm los nrog kuv nyeem phau ntawv thiab. Phau ntawv no yog ntawv Hmoob Dawb ces peb yuav hais lus Hmoob Dawb thiab kuv yuav nyeem ntawv Hmoob Dawb na. Ces phau ntawv no nws muaj lub npe hu Hnov Khoom Nrov Txhua Lub Sij Hawm no ces nws muaj ob lo lus peb yuav kawm os. Thawj lo lus yog tseem. Tseem no ces peb siv thaum es peb yuav hais ib lo lus ua li piv txwv li hais tias yog noj, hais lus los mus kev na es kuv siv lo lus tseem nrov no ces hais li no, tseem noj, kuv tseem hais lus, kuv tseem mus kev no ces qhov ntawd los txhais tau tias ib yam dab tsi koj ua na tam sim no los tshwm sim tam sim no lawm no na. Ces lo lus thib ob yog heev. Heev, thaum peb siv lo lus heev los nrog ib lo lus es tshwm sim li hais tias nws nrov los nws qab los nws zoo es peb siv nws lawv cov lus ntawd nws tias nrov heev, qab heev, zoo heev no ces los qhia tias ib yam ntawd nws nrov nrov lawm los nws qab qab los nws zoo zoo no na. Ces peb siv lo lus heev los qhia tias nws tshaj lawm, zoo tshaj lawm. Tus sau yog Ntxawm Lis. Phau ntawv no sau rau nqi ob tab sis siv tau rau lwm nqi los tau thiab. Fresno Unified School District tsim phau ntawv no rau lub program Fresno Unified School District Hmong Dual Language Immersion Program. Fresno Unified School District tsis tso cai rau muab phau ntawv no coj mus luam muag, tab sis yog muab siv coj los kawm thiab nyeem xwb ces tau. Ua tsaug ntau. Ces peb rov qab mus nyeem phau ntawv seb phau ntawv no nws muaj lub npe hu li cas. Nws hais hnov khoom nrov txhua lub sij hawm. Ces nco ntsoov nws muaj ob lo lus peb kawm na, peb nyiam hais tas thawj lo lus yog tseem. Ces tseem qhia tau tias yus dab tsi koj tab tom ua. Ces heev qhia tau tias dab tsi zoo tshaj lawm, tshaj qhov ntawd lawm. Ces tus sau yog Ntxawm Lis, sau rau nqi ob, ces peb pib mus nyeem. Nplooj ib, tag kis no uas kuv tseem pw, kuv hnov ib tug noog quaj nrov heev ntawm kuv lub qhov rais. No ces koj saib os, tag kis no tus me ntxhais no nws tseem pw, ces nws hnov tus noog quaj quaj ntawm nws lub qhov rais no nrov no, ces hais tias nrov heev no na. Ces tam sim no peb rov qab mus nrhiav ob lo lus es peb kawm. Thawj lo lus yog tseem no na, saib koj puas pom. Tseem, tseem nyob ntawm no. Lus thib ob yog heev. Koj puas pom nyob no? Heev. Nco ntsoov na, peb yuav kawm ob lo lus no na. Nplooj ob, ces peb pib nyeem mus. Thaum tav su uas Xub tseem noj su, nws hnov nws lub xov tooj nrov heev ntawm lub rooj. Ces koj saib os, tus no yog Xub, ces Xub tseem tab tom noj mov, ces thaum nws noj ces nws hnov nws lub xov tooj nrov ntawm lub rooj. No ces cia peb rov qab mus nrhiav ob lo lus. Thawj lo lus yog tseem, koj puas pom taw teg sob? Tshaj li, zoo kawg. Lus thib ob yog heev, koj puas pom? Nyob no ne, heev no na, ok. Ces peb mus rau nplooj peb. Nplooj peb. Thaum tsaus ntuj uas kuv niam peb tseem ua hmo, peb hnov leej twg khob qhov rooj nrov heev. No ces koj saib os, tus no yog Kuv thiab kuv niam peb ces thaum nws pib tsaus ntuj lawm ces peb tseem ua hmo noj, ces peb hnov leej twg los khob qhov rooj nrov nrov li no. Ces thaum nws nrov nrov ces nco ntsoov peb tias nrov heev no na. Ces cia peb rov qab mus nrhiav ob lo lus es peb kawm. Thawj lo yog tseem taw tes sob. Koj puas yog lo lus no? Ces lo lus no tias tseem no na. Lus thib ob yog heev, koj puas pom? Taw tes sob. Heev, nyob ntawm no, zoo heev. Ces tam sim no koj paub me ntsis lawm lauj. Ces peb mus rau nplooj plaub. Tag kis no uas Npib tseem txhuam hniav, nws hnov nws txiv txiav nyom nrov heev ntawm nws lub qhov rais. Ces koj saib os, tus no yog Npib. Ces thaum koj saib tag kis no nws sawv los ces nws tseem txhuam hniav ces nws hnov nws txiv txiav nyom nrov nrov sab nraum zoov no na. Ces cia rov qab mus taw tes rau ob lo lus ntawd, thawj lo lus yog tseem, taw tes sob. Yog lawm, tseem nyob no. Lo lus thib ob ne, heev, koj puas pom? Taw tes sob. Tshaj li kawg li. Ces peb mus nyem nplooj plaub lawm na. Nplooj tsib. Thaum tav su uas kuv tsev neeg tseem caij tsheb mus tom tiaj ua si, peb hnov ib co me nyuam hais lus nrov heev ntawm qhov chaw ua si. No ces koj saib os, no yog kuv tsev neeg peb tseem nyob hauv tsheb, ces peb mus txog tom lub tiaj ua si, lub tiaj ua si ces zoo nkaus li lub park no na, ok. Ces peb mus txog tom lub tiaj ua si ces peb hnov cov me nyuam hais lus nrov nrov, tseem ua si los lom zem kawg li. Ces cia peb rov qab mus nrhiav ob lo lus. Thawj lo yog tseem, taw tes sob. Puas yog qhov no? Zoo heev, lo lus tseem nyob no. Lus thib ob yog heev. Puas yog lo lus no? Koj taw tes puas yog? Zoo kawg. Ces lo lus, ces peb mus rau nplooj rau. Thaum ntuj pib tsaus uas Tswb tseem ywg dej nraum zoov, nws hnov ib lub tsheb dav hlau ya nrov heev saum ntuj tuaj. Ces koj saib os, tus no yog Tswb, ces yuav tsaus ntuj tseem, nws tsis tau tsaus kiag, koj tsis pom kev thiab tab sis nws pib tsaus lawm no ces txhais tau tias koj pom lub hli tab sis koj yeej tsis pom lub ntuj kaj kaj thiab, ces koj tseem pom kev thiab. Ces nws mus ywg dej ces koj saib nws hnov lub tsheb dav hlau ya saum ntuj nrov nrov tuaj no na. Ces peb rov qab mus nrhiav ob lo lus, taw tes rau lo lus tseem sob, saib koj puas paub. Zoo heev, tseem nyob no. Es lo lus heev ne, koj taw tes sob. Puas yog qhov no? Tshaj li kawg, koj taw tes tam sim no koj paub zoo zoo lauj. Ces peb mus rau nplooj xya. Nplooj xya. Tag kis no uas Teeb thiab kuv tseem taug kev mus kawm ntawv, wb hnov ib lub tsheb tub ceev xwm quaj nrov heev mus dhau. No ces koj saib os, tus no yog Teeb thiab tus no yog kuv, ces ib tseem taug kev mus kawm ntawv ces thaum lub sij hawm ntawd ib hnov ib lub tsheb tub ceev xwm ntawm no mus dhau ib quaj nrov nrov no na, ces ib tias quaj nrov heev. Ces rov qab mus nrhiav ob lo lus, thawj lo lus yog tseem, taw tes sob. Yog kawg, tseem nyob no. Es lo lus heev taw tes soj. Zoo kawg, nyob no, heev, nyob no. Nplooj Yim, thaum tav su ua li tseem yuav mus ncaws pob, nws hnov nag los nrov heev sab nraum zoov. No ces koj saib os, tus no yog Lis, ces nws tseem tab tom yuav mus npaj mus ncaws pob, ces nws qhib qhov rooj na, ua cas yuav los nag nrov heev luaj li no na. Ces los nrhiav ob lo lus rau kuv soj. Thawj lo lus yog tseem, saib koj puas pom, taw tes soj. Charlie, tseem nyob no. Es heev ne, taw tes soj. Zoo, heev nyob no. Os, koj mas txawj heev li lawm na. Ces peb mus rau Nplooj Cuaj. Nplooj Cuaj, thaum tsaus ntuj uas Tooj tseem nta dej npaj mus pw, nws hnov ib lub tsheb thauj mob quaj nrov heev ntawm nws lub qhov rais. Ces koj saib tus no yog Tooj, ces nws tseem nta dej thaum tsaus ntuj ntawd, ces thaum nws tseem nta dej ntawd ces nws hnov lub tsheb thauj mob quaj nrov heev ntawm nws lub qhov rais no na. Ces zaum no rov qab mus taw tes rau lo lus tseem soj, koj puas pom, nrhiav, taw tes soj. Charlie kawg li na, tseem nyob no. Es lo lus heev ne koj puas pom, taw tes soj. Zoo kawg, heev nyob no. Ces tam sim no peb yuav, ua ntej peb yuav los xaus no, ces koj txoj hauj lwm zaum no yog koj yuav tsum tau mus sau thiab kos duab teb txoj kab lus saum no na. Txoj kab lus saum no nws hais tias, koj hnov dab tsi thaum yav sawv ntxov uas koj nyiav qhuav sawv? Thaum uas koj nyiav qhuav sawv koj hnov dab tsi? Ces kos duab na, kos duab tas ces koj mus tham xim, tsis tau tham xim thiab, kos duab tas ces koj mus sau los koj sau ua ntej koj mam kos duab los tau thiab. Ces koj mus sau teb kab lus ntawd na, thaum koj sawv koj hnov dab tsi no na. Ces peb los xaus li no lawm xwb. Ua tsaug ntau ntau tias koj tseem siv lub sij hawm los nrog kuv nyeem thiab. Peb mam rov qab los sib ntsib lwm zaus. Ua tsaug.